Kukho abantu umlomo wabo oyi-tourist, umsebenzi wawo ayikokuhlafuna ukutya akakuthetha qha, uhamba kwiindawo ezingendawo. Umlomo wabo kuthiwa yile nto extramural activity. Emva koko babe nesibindi sombe bephuza abantwana babantu. There's a case recent yomntwana who could lose eyesight yakhe ngoba kukho umntu allegedly one-herpes wahamba wayophuza umntana wa-infected. Abantwana, they can't defend themselves, and abantwana, they can't say abayifuni le nto. When uyawazi uba umlomo wakho u-borderless, uhamba uyatyhutyha kwiindawo ezingendawo, ugqiba ungabi naso nesazela soba ngomso uyophuza an infant. It's a moral thing ngoku into yoba xa uzazi uba umlomo wakho ukho ngcwele wena, abantwana babeke phaa kude kuwe. But now abantu abanasazela, and we don't know the intention. So we're asking into okokubana bethuna, stop kissing babies. Umlomo umdakasele nje usitya nje ukutya okukodwa. Kubeske laphi xa ufaka into ezi-extra ingathi uthenga ipizza kwaDeboneza. So we are saying into yokubana sicela that abantu bayekuphuza abantwana. If not, there should be a law that prohibits that behavior.